Уӕ изӕр хорз, нарт телекӕстӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕдасдзинады бахъахъхъӕнын цы фарстытыл ма уынаффӕ цыд инциденттӕ ма ӕруадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны механизмты фӕлгӕтты фембӕлды. Диктант Победы. Не мбӕстӕгтӕ дӕр хайад райстой ӕхсӕнадӕмон акцийы. Низ рӕстӕгыл рабӕрӕг кӕнын скъолаты уагъд цӕуы Мантуйы проба аразыны кампани. Кафты ӕппӕтдунеон бонмӕ дыууӕ Ирыстон ӕмӕ Луганскы хореографион коллективтӕн уыдзӕн иумиаг концерт. Радон гуманитарон ӕххуыс президентӕй нӕ хӕстонтӕ Украинӕйы сӕрмагонд хӕстон операцийы хайад чи исы, уыдонӕн нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан техникон фӕрӕзтӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг дзаумӕттӕй дарддӕр уӕрӕсейаг цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы службӕгӕнджытӕн балӕвар кодта йӕхи сӕрмагонд автомашинӕ. Хӕстонтӕ дӕр загътой бузныджы ныхӕстӕ ӕмӕ ныфс бавӕрдтой, ӕмбӕлон ӕгъдауӕй кӕй ӕххӕст кӕндзысты сӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Нӕ республикӕйы президент Гаглойты Алан радон гуманитарон ӕххуыс фӕхӕццӕ кодта сӕрмагонд хӕстон операцийы бынатмӕ. Уый Мелитополы бацыд ӕмӕ фембӕлд уӕрӕсейаг цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы службӕгӕнджытӕ батальон «Алани» ӕмӕ «Шторм»-ы бархионтимӕ. Стыр уӕз у стыр хӕс у, фӕлӕ джындӕргӕнӕн нӕй, алчидӕр ӕй ӕмбары мӕ. Фыды фыдтӕ мӕ фыды фыды фыдтӕ шы хъайтардзинад ӕвдыстой. Абон ӕви бахъуыдис махатис, афтӕ рӕсыдис. Йӕ сӕсгомджынӕй ӕвдисут мӕ мах дӕр куы сыстӕм, куы сӕрӕм. Президент ма уӕрӕсейаг цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы службӕгӕнджытӕн балӕвар кодта йӕхи сӕрмагонд автомашинӕ. Вы доведете и пожелаю здоровья, стойкости, бодрости духа и с наступающим праздником. Спасибо большое. Обязательно. Спасибо большое. Обязательно. Уый размӕ Гаглойты Аланӕн фехъусын кодтой хӕстон операцийы хайадисджытӕн кӕй нӕ фаг кӕнынц машинӕтӕ, ома пикаптӕ. Уый фӕдыл президенты фӕндонмӕ гӕсгӕ бынатмӕ фӕхӕццӕ уӕрӕсейаг цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы дӕлхайӕн автомашинӕ. Командование 4-й военной базы благодарит президента Южной Осетии за оказанную гуманитарную помощь участникам СВО. Гаглойты Аланӕн бастдзинад ис хӕстонтимӕ ӕмӕ сын зоны, цы уавӕртӕ хӕст кӕнынц сӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕмӕ цы цух сты, уымӕ гӕсгӕ ацы ӕххуыс дӕр ӕмбырд ӕрцыд уый хынцгӕ. Афтӕ ма ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕ ӕмӕ бархионтимӕ ӕрдзырдта абоны уавӕрты нӕ иумиаг хӕстыл ӕмӕ сын ныфс бавӕрдта, нырӕй фӕстӕмӕ дӕр сын кӕй цӕудзӕнис алыварсон ӕххуыс. Хӕстонтӕ дӕр бузныджы ныхӕстӕ загътой президентӕн ӕмӕ йын ныфс бавӕрдтой, нырӕй фӕстӕмӕ дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕй ӕххӕст кӕндзысты сӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Продолжая славные традиции предков, наши воины также находятся на передовой, чтут традиции, воюют, никогда не поворачиваются спиной к противнику. И хотим передать большое спасибо осетинскому народу всему в лице президента Алана Эдуардовича. Народ нас не забывает, все время поддерживает. И большое спасибо. Вместе победим. Президент ма фембӕлд хӕстон къорд Хъырымы сконды цы ирон лӕппутӕ ис, уыдонимӕ дӕр байхъуыста сӕм ӕмӕ сын ныфс бавӕрдта, ӕххуысцух кӕй нӕ баззайдысты, уымӕй. Мӕнӕ кӕй хъуыды кӕнын, чи афтӕ стыр президентӕн Мохтон Ирыстон нӕ фӕхудинаг кӕндзыстӕм, царунмӕ сӕудзыстӕм, мӕнӕ Ирыстон розмӕ кӕндзыстӕм. Мӕн уыдзӕн стыр бузныг Иран. Гуманитарон уӕзтӕ техникон фӕрӕзтӕ, квадрокоптертӕ, тепловизортӕ, рацитӕ, генератортӕ, афтӕ ма хӕлцадон продукттӕ, ӕфсӕддон уӕлӕдарӕс пецтӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг дзаумӕттӕ. Козаты Дзерассӕ, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы паддзахадон арӕнмӕ ӕввахс гуырдзиаг хъӕуергнеты уагъд ӕрцыд инциденттӕ ма ӕруадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕнын механизмты фӕлгӕтты радон фембӕлд. Ныхас цыд нӕ бӕстӕйы ӕдасдзинад бахъахъхъӕнын, Уисты хъӕумӕ ӕввахс ӕнӕзакъонон пост сисын, стӕй Цъинагары регионмӕ донхӕры дон бауадзыны фарстыты фӕдыл. Важные вопросы, а их за истекший период, начиная со 2 марта, было достаточно много. В основном они связаны с нарушениями государственной границы представителями полиции Грузии. Такое впечатление, что грузинские полицейские специально провоцируют наших пограничников на ответные действия. На это было указано в том числе и международным сомодераторам, международным наблюдателям. Полицейские подъезжают прямо к ограждению, которое обозначает, на самом деле ограждение не является линией государственной границы, поскольку устанавливается в глубине территории Республики Южная Осетия. Это делается для того, чтобы можно было обслуживать эти технические сооружения и ограждения. Грузинские полицейские позволили себе подойти вплотную к ограждению, при этом был еще один нехороший момент. Они сопровождали представителя неправительственной организации, некоего Давида Кацарава, который провел там видеосъемку и который в оскорбительном тоне выражался в сторону представителей погранслужбы и пограничного управления. Уӕрӕсейы парламентаризмы боны цытӕн президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы сӕрдар Вячеслав Володинӕн. Абон 170 азы ӕххӕст кӕны Уӕрӕсейы империйы Паддзахадон Думӕ кусын куы райдыдта, ууыл. Рӕстӕг куыд равдыста, афтӕмӕй ацы цауӕн бӕстӕйы царды исты историон нысаниуӕг. Банысан мӕ фӕнды, Хуссар Ирыстоны сӕ зӕрдыл кӕй дарынц нӕ бӕстӕйы нырыккон историйы Уӕрӕсейы Паддзахадон Думӕйы ӕххуыс ӕмӕ мын зӕгъӕм бузныджы ныхӕстӕ. Гаглойты Алан ма арфӕйы адрес арвыста Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕмбырды Федерацийы Советы сӕрдар Валентина Матвиенкомӕ дӕр. Президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ бӕрӕг цӕудзӕн ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад медицинон препараттӕ балхӕнынӕн бюджетон ӕхцатӕ куыд эффективонӕй бахардз кодта, уый. Контролы нымайӕн палатӕ, ӕнӕниздзинад ӕмӕ финансты министрӕдтӕ ацы хъуыддаг бӕрӕг кӕндзысты 2005 азы фыццӕгӕм январӕй ацы аз 25 апрелмӕ ӕмӕ басгӕрсты фӕстиуджыты тыххӕй президентӕн хъуамӕ фехъусын кӕной 15 маймӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Президент Гаглойты Аланы номӕй хицауады сӕрдар Джусойты Константин арфӕйы фыстӕджытӕ радта арӕзтадон фирмӕ СЦМ Юг-ы къухдариуӕггӕнӕг Коцты Олег ӕмӕ коллективӕн. Хицауады сӕрдар сын загъта бузныджы ныхӕстӕ Сыгъдӕг Георгийы аргъуаны арӕзтадыл кӕй бакуыстой, уый тыххӕй ӕмӕ сын загъта фылдӕр ӕнтыстытӕ сӕ архайды. Райдыдта рӕуджыты низы ныхмӕ манту аразыны кампани. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ цӕмӕй низ рӕстӕгыл рабӕрӕг уа, уый тыххӕй йӕ саразыны хъуыддаг алы сывӕллонӕн дӕр у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Ацы процедурӕ ахуыргӕнӕн уагдӕтты куыд ӕххӕст цӕуы, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Нӕ республикӕйы скъолаты уагъд цӕуы рӕуджыты низы ныхмӕ мантуйы проба аразыны кампани. Ацы процедурӕ у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, уымӕн ӕмӕ уый фӕстӕ бӕрӕг вӕййы, дарддӕр цы аразын хъӕуы, уый. Кӕд мантуйы бынат басырх уа, уӕд хъӕуы ӕвӕстиат мадзӕлттӕ райсын. Нӕ республикӕйы сӕйраг педиатр нын радзырдта ахуыры азы кӕрон ацы прививкӕ цӕмӕн фӕаразынц, уый тыххӕй. Согласно статистике, сейчас нет большого количества заболевших детей респираторно-вирусными инфекциями. Учитывая несколько последних лет, 2-3 года, коронавирусной инфекции и других респираторно-вирусных инфекций, бывали частые карантины в образовательных учреждениях. Это ни для кого не секрет. И вот из-за этого у нас произошли определенные сбои в проведении туберкулинной диагностики. Есть, конечно, очень внимательные родители, которые приводили своих детей сюда, в поликлинику, и мы эту пробу ставили здесь. Но это не основное большинство. Для того, чтобы мы владели информацией по туберкулезу, мы должны провести диагностику всем детям, начиная с 1 года и до конца учебного образовательного процесса, конечно. Мантуйы проба аразын цармы бын. Ӕмӕ уый тыххӕй дохтыртӕ хъуамӕ сӕ хъус дарой, цӕмӕй аллергикон реакци ма радта. Алы сывӕллон дӕр хъуамӕ рацӕуа диагностикӕ. Ну, мы начали только недавно. Сейчас по плану у нас во вторник, понедельник, выходной, во вторник будем проводить пробу МАНТУ в первой школе. И так, согласно нашему графику, в остальных школах тоже. Положительные пробы МАНТУ есть, да, конечно, есть. Они направляются в тубдиспансер, ставится диаскин-тест. Есть единичные случаи положительного диаскин-теста, и они, конечно, наблюдаются фтизиатрами. Это носительство микобактерий туберкулеза, и нам очень важно, чтобы ребенок не стал больным туберкулезом. Поэтому мы все это и делаем. Скъолайы медицинон хо цалынмӕ сывӕллонӕн манту скӕна, уӕдмӕ хъуамӕ базона фӕстаг хатт ын кӕд сарӕзтой, уый. Уый та арӕзт цӕуы ӕрмӕстдӕр аз иу хатт, уый фӕстӕ хъуамӕ фехъусын кӕной ахуырдзауы ныййарӕгӕн. На протяжении этого года или на протяжении последнего месяца у ребенка было что-то, на протяжении последнего месяца была введена очередная какая-то плановая вакцинация, соответственно, родитель должен оповестить об этом медсестру, чтобы мы плановую диагностику пробы МАНТУ перенесли на следующий месяц. И это так и делается. Вот. Согласно этому, не каждый ребенок приглашается на туберкулинодиагностику. Пусть родители не думают, что вот одних оповестили, а других нет. Это не избирательность, это тем приглашают тех, которым положено в данный период сделать. Кӕд ныййарджытӕй кӕйдӕр нӕ фӕнды Мантуйы проба скъолайы саразын кӕнӕ сывӕллон уыцы рӕстӕг у рынчын, уӕд сӕ бон у ӕрбацӕуой ӕмӕ саразой сывӕллӕтты поликлиникӕйы. Обозначу, что сейчас наш персонал работает в школах, и те, которые хотят поставить пробу МАНТУ в поликлинике, они должны уже прийти в период каникул по вторникам. Кӕд Мантуйы проба равдиса ӕвӕрццаг фӕстиуӕг, уӕд ӕй ӕнӕмӕнгӕй арвитынц дарддӕр хос кӕнынмӕ. Диаскин-тест ставится так же, как и туберкулин, читается также через 72 часа, и уже при положительных результатах диаскин-теста ребенок консультируется фтизиатром и назначается соответствующее лечение. Он уже будет вестись и наблюдаться как педиатром, так и фтизиатром. Опять-таки, старшие дети при положительных МАНТУ и при положительном диаскин-тесте направляются на рентгенографию или флюорографию, естественно, общий анализ крови. Такие дети должны находиться под пристальным наблюдением как педиатра, так и фтизиатра. Поэтому я считаю и совершенно уверена в своих словах, что туберкулинодиагностика должна проводиться регулярно, ежегодно, потому что в течение года ребенок может быть в контакте с любым заболеванием, в том числе и с больным туберкулезом. Поэтому игнорировать туберкулинодиагностику ни в коем случае нельзя. Сӕйраг педиатр банысан кодта, зӕгъгӕ, ныййарджыты тӕрсын нӕ хъӕуы ацы прививкӕ аразынӕн. Уый мӕгуыры рдӕм не ндавы сывӕллоны организмыл. Туберкулезон диагностикӕ активонӕй уагъд цӕуы районты дӕр, кӕд искӕмӕн цыдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ ныр сӕ бон нӕ бауа ацы прививкӕ саразын, уӕд ӕй сӕ бон у саразой сентябры мӕйы дӕр. Кокойты Анжела, Тыбылты Эльвира, информацион рауагъд абон. Диктант Победы ахӕм историон-патриотикон акци уагъд ӕрцыд нӕ республикӕйы дӕр. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй йӕ ауадзыны сӕйраг нысан у Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты цаутӕ ма рох кӕнын ӕмӕ уым хайад райсын у ӕцӕг ӕмбӕстагон къахдзӕф. Куыд Уӕрӕсе, афтӕ нӕ республикӕйы дӕр уагъд ӕрцыд ӕрвылазон акци «Диктант Победы». Уый у ӕхсӕнадӕмон историон акци ӕмӕ традицимӕ гӕсгӕ уагъд фӕцӕуы Уӕлахизы боны размӕ. Ацы аз йӕ организатортӕ равзӕрстой цалдӕр темӕ: Сталинграды бынмӕ тох, Курскы Калатауы тох, Донбассы зӕхх фашисттӕй ссӕрибар кӕнын ӕмӕ Ленинграды ӕрхъула атонын. Нӕ республикӕйы ацы акци ауадзыны сӕйраг фӕзуӕттӕ систы паддзахадон университет ӕмӕ гимназ Альбион. Организатортӕ йӕ хайадисджытӕн радзырдтой акцийы нысаниуӕджы тыххӕй. Мне было 4 года, в июне как раз, когда началась война. В нашем городе Сталинире она ощущалась, конечно, так же остро, как и во многих городах Советского Союза. И мы пережили эти годы, люди погибали, у нас были госпитали, эвакогоспитали. Мы, маленькие дети, ходили, стихотворения рассказывали раненым. И самым большим праздником в моей жизни, я не кривлю душой, было 9 мая 1945 года. Диктант Победы ӕмӕ ацы историон-патриотикон акциты хайад райсын у ӕцӕг ӕмбӕстагон къахдзӕф. Уымӕй йӕ алы хайадисӕг дӕр ӕвдисы йӕ ахаст ацы стыр бонмӕ. Мы желаем сегодня вам проникнуться этим чувством ответственности за сегодняшнее мероприятие. 61 человек у нас приняли участие. Я думаю, что сегодня будет ответственно, что вы сегодня поймете, как важно участвовать в этой акции. Это не акция, а это просто должно проникнуть в ваши души. Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварад Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Россотрудничествойы минӕвӕрттӕ загътой акцийы хайадисджытӕн иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Ӕхсӕнадӕмон диктант уагъд цӕудзӕн 40 бӕстӕйӕ фылдӕры ӕмӕ йӕ хайадисджытӕ хъуамӕ дзуаппытӕ радтой 35 иумиаг историон ӕмӕ регионалон фарстӕн. Акцийы хайад райсӕн уыдзӕн дистанцион хуызы ӕмӕ йӕ сӕйраг нысан у, цӕмӕй ма рох кӕнӕм Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты цаутӕ, нӕ зӕрдыл дарӕм, ацы уӕлахиз нӕ адӕмы къухты цы аргъӕй бафтыд, уый. Кокойты Анжела, Гӕззаты Лена, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Фӕлтӕрты рӕсугъд фидӕны тыххӕй сӕ цард ӕрхастой нывондӕн, афтӕ зӕгъӕм, Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты фашизмы ныхмӕ чи тох кодта, уыдонӕй. Сӕ иу Остъаты Алекси. Йӕ хъайтардзинады тыххӕй уымӕн лӕвӕрд ӕрцыд Советон Цӕдисы хъайтары ном. Алекси хӕсты быдырӕй нал ӕрыздӕхт йӕ фыдыуӕзӕгмӕ, фӕлӕ йӕ ном рохы нӕу. Советон Цӕдисы адӕмы рӕсугъд фидӕны тыххӕй йӕ уд чи рауӕлдай кодта, уыдонӕй сӕ иу уыд не мбӕстаг Остъаты Алекси. Уый райгуырд ӕмӕ схъомыл Дзауы районы Сохты хъӕуы. Ам ын цалдӕр азы размӕ ӕвӕрд ӕрцыдис цырт дӕр. Девятый сӕмбӕлдӕн махордӕм сывӕллӕттимӕ, сывӕллӕттӕ ссыдан ӕмдзӕвгӕтӕ разурынц, йӕ риуыл ссӕвӕрын байдӕм дидингуытӕ. Остъаты мыггагӕй Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕстмӕ ацыдысты бирӕтӕ. Алексийы цырты фарсмӕ уыдонӕн дӕр сӕ нӕмттӕ фыст сты номарӕн фӕйнӕгыл. Нӕхи хъӕуӕй ацыдис ӕртиссӕдз адӕймаджы. Хъыгагӕн, уыдонӕн сӕ ӕрдӕг дӕр норыздӕхти фӕстӕмӕ. Уӕдты уыдис фондзмӕ ссӕдз хӕдзары бӕрц хъӕуы мидӕг, ма дзы хайбӕрц адӕм ацыдис хӕстмӕ. Мӕ се рдӕг норыздӕхт, се рдӕг нӕ, фӕлӕ сӕ фылдӕр дӕг норыздӕхтис фӕстӕмӕ. Остъаты Алекси у ирӕттӕй иуыл фыццаг Советон Цӕдисы хъайтары ном кӕмӕн радтой. Хӕст уый ӕрыййӕфта 208-ӕм авиацион полчъы авиаэскадрильяйы командӕгӕнӕджы бынаты службӕгӕнгӕйӕ. Хӕсты бонты ирон лӕппу йе фсӕн маргъыл цӕргӕсау йӕхи уӕларвӕй цавта знагыл. Уый хайад иста Беларус ӕмӕ Мӕскуыйы бахъахъхъӕнын ӕмӕ ссӕрибар кӕныныл тохты. Ма взонг куыдтӕн, уӕд имӕ мӕ фыд зыдта, что Зӕй фарстон зӕн ягур сахам лӕг уыдис, зӕн ӕддӕрохтӕн дӕр ягур дам уыди тыхджын хорз лӕг. Гыццылӕй дӕр дам куы хъомыл кодта, ам хъомыл кодта Сухты хъӕуы. Уӕддӕр дам ӕвзыгъд уыдис, мӕ дам йӕ йед уыдис, что тӕхӕг дам ссун тӕхӕг. Мӕ иу архайдта афтӕ ӕвсы хъуыддаг теттел. Мӕ уыди нӕвидӕр шерт кӕсы ӕххуыс кодта иу хъӕуы мидӕг-иу афтӕ сугъддӕр чи сордис ӕмӕ-иу афтӕ зӕрондтӕ кӕнӕ та сывӕллӕттӕ уыдонӕн ӕххуыс кодта. Йӕ хъайтардзинады тыххӕй Остъайы фыртӕн саккаг кодтой Советон Цӕдисы хъайтары ном. Уый ма хорзӕхджын ӕрцыд Ленины ӕмӕ Сырх Тырысайы ордентӕй. Фӕмард 1942 азы хӕстон хӕс сыххӕст кӕнгӕйӕ. Ныгӕд у Мӕскуыйы Новодевичьейы уӕлмӕрды. Ирон адӕм сӕрыстыр сты Остъаты Алексейӕ ӕмӕ йӕ рухс ном рохы никуы уыдзӕн. Черткъуты Регина, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Сӕхи активонӕй цӕттӕ кӕнынц иумиаг концертмӕ. Кафты ӕппӕтдунеон бонмӕ Дзӕуджыхъӕуы уагъд ӕрцӕудзӕн ансамбль «Ирон» ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Луганскы хореографион коллективты концерт. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ӕвзонг артисттӕ барухс кӕндзысты нӕ республикӕйы аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ дӕр. 30 апрелы концерт уагъд ӕрцӕудзӕн Цхинвалы дӕр. Репетицитӕ уагъд цӕуынц ӕрвылбон дӕр ӕвзонг кафджытӕ ноджы ӕмӕ ноджы ахуыр кӕнынц номырты элементтӕ ӕмӕ сӕхи активонӕй цӕттӕ кӕнынц иумиаг концертмӕ. Уый ауадзын ӕнцон у ансамблы артисттӕн, уымӕн ӕмӕ уыдон сты бирӕ ӕхсӕнадӕмон конкурстӕ ӕмӕ фестивальты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ ацы мадзалмӕ сӕхи цӕттӕ кодтой рагӕй. Ныр уый уагъд ӕрцӕудзӕн дыууӕ боны фӕстӕ. Цӕгат Ирыстонмӕ нӕ фӕхуыдта Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕдон комитет, сӕйраджыдӕр та сӕ ансамблы къухдариуӕггӕнджытӕ, фидӕн ансамблы къухдариуӕггӕнджытӕ. Кӕстӕ аразынц иумиаг концерттӕ ӕрмӕст махимӕ нӕ, фӕлӕ ма ноджы Уӕрӕсе ӕмӕ Кавказы ӕндӕр ансамблтимӕ. Ирын та нын ис дыууын фарастӕм апрельмӕ концерт дунеон кафты бӕрӕгбонмӕ. Кӕсыран хайад райсджысты Луганскы коллектив дӕр. Мах Хуссар Ирыстонӕй ансамбль «Ирон» ӕмӕ Цӕгат Ирыстонӕй та ансамбль «Фидӕн». Ансамбль «Ирон»-ы аивадон къухдариуӕггӕнӕг Хуыгаты Диана куыд зӕгъы, афтӕмӕй концерт байгом кӕндзӕн ансамбль «Ирон». Ансамбль «Ирон» кафджыни фондз кафты Симд, Хонгӕ, Хорз кӕмӕн вӕййы, Ирон ӕркафт ӕмӕ Зилгӕ кафт. Уым кафджытӕм фондз кафты. Ӕстай ӕртынӕм апрелы та ӕрцӕуджысты ардӕм махмӕ. Мах фӕсивӕды комитеты хъӕппӕрисӕй хуынд ӕрцыдысты Цӕгат Ирыстонӕй ардӕм. Кафты ӕппӕтдунеон бон артисттӕ фӕнд кӕнынц уӕрӕх банысан кӕнын. Паддзахадон драмон театры сценӕмӕ рахиздзысты 100 кафӕгӕй фылдӕр. Билеттӕ ныридӕгӕн дӕр ис балхӕнӕн. Плитиана Чехойты Альдина, информаци рауагъдабон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм доныстӕм апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕни сивгӕ асӕст къӕвда уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууын ӕхсӕвы 10 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 17, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 17, ӕхсӕвы 9 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.